Ja, men stuttligt at síggja tykkum øll her í dag. Eg eri øgiliga glaður fyri at samlast. Tað er gott at samlast um at tilbiðja Harran. Vit sum eru frelst, vit sum eru trúgvandi. Vit hava brúk fyri at halda okkara andaliga lív í gongd og vera uppbygd í andanum, helst alla tíðina. Liva sigrandi saman við Jesusi. Amen. Tí er øgiliga gott at koma saman til møtir, um tað er her ella aðrastaðni, og vera uppbygd og hoyra vitnisburðir frá hvørjum øðrum, hvat vit uppliva og hvat vit halda er viktigt og hvat vit halda er við týdning. Og í dag hava vit so okkara kæra vin, Óla Breckmann, ímillum okkum í dag, sum eisini ikki bara er vinur mín, men eisini verfaðir. So, og vit hava havt nógvar góðar samrøður um Harran gjøgnum tíðirnar, og uppbyggjandi samrøður. Og hann hevur sjálvandi givið sítt lív yvir til politikkin nokk so nógv, men hann veit eitt par orð ella tvey, trý, nøkur ting úr Bíbliuni eisini. Nei, tvætl. Hann veit øgiliga nógv. Og onkuntíð, okkurt serligt høvi, haldi eg, at hann hevur tosað við onkran prest og næstan forerað honum heila talu, tá ið hann so farin upp til onkra jarðarferð, ella hvat tað skuldi verið. So tað er tað. Hann er ein ógvuliga væl lisin maður, sum eisini hvar hjartað bankar fyri Jesusi. Og tað eri eg stoltur av, og tað eri eg glaður fyri, glaður fyri tær samrøðurnar, vit hava havt. Og herfyri skrivaði hann eina grein, sum æt Amazing Grace, ella ein amazing kristin trælasøga, ella útfríðanarsøga um hvussu William Wilberforce og hesin her John Newton, sum skrivaði sálmin Amazing Grace, stríddist fyri frælsinum hjá, sleppa undan trælahaldi og trælahandli. Og vit blivu so inspireraðir, at vit hugdu upp á hvønn annan og spurdu, um hann ikki bara skuldi koma og halda eina røðu, hann ger sum hann vil, um tað er stutt ella langt, og um tað er ein vitnisburður, ella um tað er ein tala, ella. So eg haldi, hann var øgiliga inspireraður tá, og hann er sikkurt ikki minni inspireraður nú. Óli, her stendur eitt glas av vatni til tín, sum Mats Karl hevur borið inn. So vit geva tær orðið nú, og vit fara líka at leggja løtuna í Jesu hendur. Góði Jesus, eg takki tær fyri títt orð. Eg takki tær fyri, at tú skalt fáa sagt nøkur ting í dag gjøgnum Óla, Harri Jesus. Eg biði, at tú minnir okkum á at taka lívið saman við tær seriøst, Jesus. Eg biði, um tú skalt vælsigna hann og alla hansara familju í Jesu navn. Amen. Amen. Takk, Jesus. Amen. Eg veit ikki, um fólk eru deyv inni her. Skrúva bara upp. Eg kann skrúva upp, ja, fyri røddini, men eg kann eisini brúka mikrofon. Ja, viss tað var ein politisk røða, eg skuldi hildið, so skuldi eg ikki verið eygaturt inni her. Mín trupulleiki, tá ið tað er nakað við náðina og dýrdina og Kristus at gera, tá er tað næstan ikki møguligt hjá mær sjálvum, sjálvt um eg var einsamallur, at halda eygað turt. So eg má ansa eftir, ikki at tað blívur, at eg royni at gera tað til eitt vekingarmøti, men heldur til eitt vanligt prát um eitt sindur av søguligari vitan. Eg havi undirvíst í søgu í eitt langt lív, og har eru mangar góðar, ja, ja, ikki bara skrønur, men eisini góðar søgur at skilja, lesa og duga. Og tá eg hugsi um trælalív, tað hevur verið nokk so nógv brúkt, eisini politiskt. Eg minnist fundir fyrr í tíðini, tá ið evnið var trælalív, men tá var tað ofta ógvuliga víðgongd fólk, sum royndu at seta krøv fram um hægri løn ella styttri arbeiðstíð. Og eg haldi nú, tað hevur gingið væl fram á, tá tað kemur til tímiligar ábøtur á okkara lívi, og vit kunnu takka Gudi fyri allar tær signingar, sum hann hevur oyst niður yvir okkum, í so máta eisini. Men bara tað, at vit sita her inni, og vit hava ljós, illveður er úti, men vit sita púra, ja, ja, mátti sagt, hálvnakin, men í hvussu so er ikki serliga tjúkt ílatin, og her er fjálgt og lýtt, og tað hava vit eisini Gudi fyri at takka. Tað er eisini ein veldig broyting, sum er hend. Kanska ikki í okkara lívi, men innan fyri eitt ættarlið ella bæði tvey. Og tað hugsa fólk ikki um. Vit taka tað ofta sum nakað sjálvsagt, at allar signingarnar bara koma. Og vit síggja tað ofta ikki sum signingar, og mugu minna okkum sjálvi og hvønn annan á, at tað er júst tað, tað er. Tá eg hugsi um trælalív hjá mær sjálvum, so er tað mest hesin spurningurin um at vera trælur av syndini. Paulus, hann reypar óført, hann helt seg vera størsta syndara, men, altso, eg eri bangin fyri, at eg kundi givið honum ein skarpan gang, hvis vit fingu eitt prát um, hvør var verri av okkum. Eg havi so ongantíð hildið meg vera serliga syndafrían, og viðhvørt skuldi eg sikkurt ansað betur eftir, enn eg havi gjørt. Og tey siga, at filtrið, tá man blívur eldri, tað líkasum blívur meira ótætt. Og so fornærmar man fólk kanska meira, enn man hevði gjørt, tá man var eitt sindur yngri og ansaði betur eftir. Trælur av syndini. Vit lesa tíðliga í Bíbliuni um, hvussu Ísraels fólk fóru avstað fyri at fáa mat, lívsins uppihald, eisini frá Gudi ígjøgnum Jósef, men so endaðu tey í Gosen, og har vóru kanska 100.000 fleiri, sum vóru blivin trælir á arbeiðsmarknaðinum hjá Farao. Og vit vita so væl søguna, hvussu Gud loysti Ísraels fólk úr trælabandi ígjøgnum Moses og síðani Aron, tá ið okkurt skuldi sigast. Moses, hann hevði jú eitt talubrek og kundi ikki siga so nógv sjálvur, men tað kláraði Várharra eisini. Trælahald annars, tað hevur verið regulin ígjøgnum mannasøguna, og ikki undantakið. Tað er næstan ikki eitt land í forsøguni, sum ikki brúkti trælir til tað grova arbeiðið. Vit brúka maskinur, breytir, gravmaskinur og lastbilar, trukkar og alt tað har, til at gera tað sama arbeiði, sum trælir gjørdu, ofta ólønt fyrr. Og trælur fekst tú við at herja á grannan, sum tú kanska vónaði var veikari enn tú, annars bleiv úrslitið øvugt. Og vanst tú á grannanum, so fekst tú ofta eitt, ja, eitt stórt tal av trælum burtur úr krígnum, og tað gav ríkidømi. Tað gav bæði fæ og nógv arbeiði gjørt ókeypis heima í tí sigrandi landinum. Hugsi ofta um Róm, staðurin Róm, hann kemur ofta fyri í Bíbliuni, tosaðu um Paulus í áðni. Har búðu, tá tað búðu flest, nakað aftan á Jesus var farin, kanska 1 millión fólk, kanska eitt sindur meir. Og av teimum vóru ein triðingur, 300, kanska 400.000 av íbúgvunum vóru trælir. Tað sama var galdandi í Aten. Og tað, sum var tann politiska avbjóðingin ofta, tað var, at trælirnir ikki blivu so fjølmentir, so sterkir, at teir kundu gera ein uppreistur, sum førdi til stóran ófrið og oyðileggingar. Og tað hendi jú ferð aftan á ferð. Vit kenna jú søguna um, kanska, ja, serliga um hesar gladiatorarnar, sum gjørdu uppreistur. Teir vóru jú væl vandir og høvdu øgiliga vitan um, hvussu tú bardist, kríggjaðist. Og Spartacus, hann gav rómverska ríkinum ein sovorðnan skelk, at teir ongantíð gloymdu tað aftur. Tað tók áratíggir, áðrenn teir sluppu av við tann vandan. Og annað slíkt hevur eisini verið. Rómverjaríkið hevur havt eitt stað á millum 50 og 100 milliónir íbúgvar, tá tað var størst. Trajanus var keisari um 100, og tá siga tey, har búðu, ja, ja, í hvussu so er 50 milliónir fólk. Og nógv vóru sjálvandi borgarar í landinum, nógv lond vóru løgd afturat, og nógv fólk vildu kanska blíva partur av Rómverjaríkinum. Tað gav jú trygd, status, hvis tey sluppu at vera fríir borgarar. Teimum var jú eisini nógv brúk fyri. Nú hoyra vit um stórar fólkaflytingar, fólk sum kanska hava livað eina trælatilveru í sínum heimlondum og vilja sleppa oftast til tey kristnu londini, ella tíverri kanska tey fyrr kristnu londini, vestanlond. Amerika hevur tikið inn einar 5 milliónir trælir bara síðani Biden bleiv forseti, tað er ikki meir enn góð tvey ár síðan. At taka inn 5 milliónir fólk, tey kalla seg flóttar, men eg trúgvi, tey eru kanska búskaparligir flóttar, sum vilja hava betri umstøður í okkara kæra USA, sum annars hevur verið spilt út sum systemiskt rasistiskt, altso tað vil siga eitt land, sum framvegis hevur eitt slag av trælahaldi. Men sum sagt, eg veit ikki, um fólk hava hugsað nógv um, hvussu trælir høvdu tað fyrr í tíðini. Europa, tá ið vit fingu skip, sum vóru nóg góð til at taka lond úti í stóru verð, fór undir ein umfatandi trælahandil og eisini trælahald, har sum onnur fólkasløg, indianararnir, kanska ikki kundu brúkast, tí teir høvdu heilt, heilt aðra arbeiðsmentan og kanska ikki ta kropsligu styrkina, sum tey svørtu úr Afrika høvdu, til at gera trælaarbeiði, og tey vóru veik, ofta heilsuliga, og doyðu sum flugur, orsakað av, ja, ja, enntá vanligum krímum. Meslingarnir, rellingar, smáting í dag leksaðu fólk niður í túsundatali hvørja ferðina ein umfarsótt herjaði. Vit hava jú akkurát sæð, hvussu vit leika sjálv í, tá vit fáa eina sovorðna hóttan, sum nú við covid fyri bara fáum mánaðum síðan. Men tey flestu europeisku londini fingu sær hjálond, blivu hjálandaveldi og høvdu veldigar, altso veldig umráði av londum, sum hoyrdu undir seg. Portugal hevði tvey risalond, serliga tvey í Afrika, Angola og Mosambik, sum vóru kanska 10, 20 ferð so stór, sum heimlandið var. Tað bretska heimsveldið hevði eitt, ja, eitt imperium, tað kallaðu tað The British Empire, sum hevði landaumráði, sum dekkaðu bæði ein fjórðing av heimsins íbúgvum og eisini av landaumráðum. Sólin setti ongantíð. Og tað var heilt upplagt, at í londum sum Vestur-India, tey kallaðu tað tað, tað eru oyggjarnar yvir í Karibiska havinum, tí Spanska havinum, sum tað eisini er tá. Har vóru nógvar plantasjur, har sum trælir vóru best egnaðir at halda hitan út, og blivu so sigldir úr Vestur-Afrika, har sum svartir afrikanskir høvdingar høvdu kríggjast inni í landinum og tikið sínar grannar til fanga, ført teir út í landsjón ella við einari træstong ímillum sín um hálsin, og so bíðaðu hesir stakkals menniskjur, sum vóru tikin fangar, eftir at trælaskipini skuldu koma úr Europa og keypa trælir, føra teir vestur um hav, serliga til Vestindia, oyggjarnar har. Vit kenna tær jú, Kuba er ein, og Dominikanska lýðveldið eitur eitt, og Jamaica eitur eitt, og Bermuda og alt tað. Og haðani blivu so nakrir trælir, heilt fáir at byrja við, førdir til USA, har ið tú hevði veldigar lundir við bummull, tubbaki, enntá eisini eitt sindur við mais, sum høvdu stóran tørv á arbeiðsmegi, sum kláraði henda veldiga hitan fyri, ja, einki, onga samsýning. Ok, tey fingu mat og kanska klæðir, men annars livdu tey sum púra ófræls fólk. Næstan sum í dag, fólk liva í teimum heidnu londunum, serliga í teimum kommunistisku londunum, har tey, ja, eingin veit, hvussu nógv tey betala í skatt í forhold til, hvat tey tjena, men har hava tey havt eitt ógvuliga strævið, syndarligt lív, uttan nakra frælsi, og kommunisman kostaði bara í seinastu øld 100, kanska meir enn tað, milliónir mannalív. So hetta er ikki fjarari enn so, og tað eru fleiri milliónir trælir í dag, sum verða hildin trælir, tað er kanska meira eitt juridiskt hugtak í dag. Men henda søgan, eg datt fram á hana bara av eini tilvild, eina ferð í januarmánað, tá ið eg sá, at tað vóru 250 ár síðan sangurin Amazing Grace, ella O náði, O náði rík og dýrabær, ja, bleiv yrktur. Og 250 ár, tað er eisini eitt jubileum, eitt hátíðarhald, sum eg haldi eigur at verða nevnt, skrivað eitt sindur um. Hetta var bara ein lítil grein, eg skrivaði um tað í Vágaportalinum, og sjálvandi míni kæru børn í Erva, tey høvdu lisið greinina og spurdu, um eg ikki kundi koma niðan og fortelja tykkum eina røvarasøgu. Eg sigi, tað blívur so ikki eitt vekingarmøti við mær á odda, so tað verður bara ein, sum ikki kann halda sær, og tað er talarin sjálvur. Men eg helt tað vera ein stór søga, ein søga, sum átti at blíva nevnd, tí hon er so serliga hugtakandi. Og tað er ein søga um kristindóm, um gudstrúgv og, ja, mær dámar so hetta her hugtakið fríkirkjur ella samkomur ella protestantismu. Vit hava jú eina luthersk-protestantiska fólkakirkju, og so hava vit eitt ótal av fríum samkomum, sum allar njóta gott av, akkurát sum vit gera, av tí sonevnda talu-, samkomu- og skrivufrælsinum, sum bara fólkastýri, sum er íbyrt av kristindómi. At tann franska kollveltingin, hon var heiðin, meðan tann amerikanska kollveltingin, hon var kristin. Og tí hevur tann amerikanska kollveltingin, taka tað fronsku fyrst, tann franska kollveltingin, ført til so nógvar aðrar kollveltingar og til síðst eisini marxismu og so Sovjetblokk og Kina, sum hava verið so ómetaliga dýr í mannalívum og frælsi fyri okkum menniskjur higartil. Men 1. januar, tað er ikki meir enn ein góður mánaður síðan, tá fór eitt lítið fylgi, ein samkoma, fór úr sóknarkirkjuni, tað var ein evangelisk sóknarkirkja í tí lítla býnum Olney í Bretlandi, til gongu aftan á morgunmøti, akkurát sum vit sita her, og tey fóru oman í The Lord's Dartmouth, nei, TH, Dartmouth má tað vera, Hall, at framføra eina yrking, sum sóknarpresturin John Newton, at hann hevði yrkt um høgtíðina, um nýggjársleitið. Og tað var altso fyrsta almenna framførsla við kórsangi, giti eg, av sanginum, sálminum Amazing Grace. Nú vita vit ikki, hvat lag tey hava brúkt, ivaleyst eitt vanligt siðbundið lag, tí at tað stóra lagið, sum gjørdi henda sangin ivaleyst til ein av teimum mest elskaðu og mest sungnu sálmunum í hesum her veldiga anglosaksiska sangskattinum, sum vit hava longu sungið fleiri sangir burtur úr, kanska ein tann best kendi av teimum í øllum heiminum, tað blívur so í øllum tí kristna, tí protestantiska heiminum. Og hesin her evangeliski presturin í Olney, sum sagt, John Newton, hann hevði yrkt hann, og hetta var altso fyrsta almenna framførsla av sanginum. Og tí helt eg tað vera so spennandi, at tað vóru akkurát 250 ár síðan hetta hendi. Og John Newton, hann viðurkennir í sanginum seg sjálvan sum ein stóran syndara. Hann kallar seg a wretch. Vit siga eitt vrak í tí føroysku týðingini, sum jú merkir eitt, ja, ja, a wreck, eitt, tað á enskum, men týdningurin hevur sikkurt verið nakað tann sami í huganum hjá skaldinum. Og sjálvandi er hann vrakið, so er Gud tann stóri bjargarin, frelsarin, sum er mentur at lyfta okkum øll upp úr, ja, í tí fávitsku, tí uppátrúgv, sum vit livdu í, og hann setti okkara føtur á klett. Og vit lógu í undirgangsgrøvini, tá ið tað hendi, ja. Amen. Ja. Men minnist til eitt. Hetta lagið, sum vit brúka í dag, tað er eitt lag, sum ikki kemur fyrr enn eini, ja, ja, eini 80 ár aftan á sangurin er yrktur, og tey siga, at hann er samansettur av einum keltiskum, einum geliskum, einum skotskum, írskum, at einari tónaart og teimum rytmunum ella teimum harmoniunum, sum tey svørtu brúktu. Og so kundi mann, segist tað, hoyra tann sangin úr lastini, har sum allir hesir svørtu trælarnir lógu í fjøtrum, í leinkjum, tá ið hendan her fýra, fimm viku langa ferðin fór fram í skipum, sum rullaðu illa, og sum gjørdi tað heilt ólíðiligt, ómenniskjaligt hjá hesum stakkals menniskjum at sigla teinin. Tey lógu jú í hesum her fjøtrunum, tað vóru upp í fýra dekk undir tí vanliga dekkinum, og har lógu tey sum sild í tunnu niðri. Og tað var bara so frægt av einum andarúmi omanfyri, at burtursæð frá at tað var óúthaldiligt, lukturin niðri undir einum sovorðnum skipi, í einum sovorðnum skipi, og viðhvørt so blivu hesi fólkini, tá veðrið var gott, tikin upp, nøkur fá í senn, og so fingu tey nakrar pøsur av saltsjógvi niður yvir seg fyri líka sum at koma burtur, at fáa tað ringasta, ja, altso, tað var jú so ræðuligt, at mann ikki kann ímynda sær tað, burtur av sær. Nå, men John Newton, hann var ein forferdiligur røvari. Hann var ein stórur syndari. Hann hevur kanska klárað bæði meg, ja, tað veit eg ikki, men í hvussu er Paulus. Og hann var føddur, haldi eg, í 27, 1727, og teir fóru tíðliga til skips, akkurát sum vit. Tað er akkurát sum mínir javnaldrar, tá ið teir komu til tann aldurin, ofta bara 15 ára gamlir, so fóru teir fyrst við slupp og so seinni við línubáti. Tað bleiv eitt sindur frægari, og so kundu teir verið yviri á, ja, ja, á Stórabakka við Newfoundland ella uppi í Grønlandi í mánavís. Kanska eitt sindur minni skitligt enn umborð á einum trælaskipi, men kanska bara ein ella tvær brúsur umborð og nakað tað sama talið av vesum. So tað hava verið mangir raskir sjómenn, sum vit skylda ómetaliga nógv. Hesin her John Newton, hann byrjaði tíðliga, tí hann var ikki meir enn gott 20 ára gamal, tá var honum litið upp í hendi eitt trælaskip. Og tað kundi taka upp í 600 trælir, so kann ein ímynda sær, hvussu ein sovorðið seglskip hevur verið pakkað við fólk. Tey vóru stúgvað sum sardinur í dós. Og rutan hjá hesum skipum var soleiðis, at tey komu heimanífrá, antin tað var í Portugal, Hollandi, enntá Danmark, okkara kæra upplýsta, eg mundi sagt koloniveldi, vit hava nú ongantíð verið ein koloni, men okkara ógvuliga upplýstu harrar. Vit høvdu í hvussu er eitt gott lív, eitt betri lív enn teir trælarnir, sum danir førdu frá Ghana-strondini, akkurát tað sama. Negarahøvdingar høvdu verið inni í Afrika og hertikið bæði lond og fólk, ført tey út til strondina, og so vóru tað skip undir Dannebrog, sum førdu skipini yvir til tríggjar oyggjar, sum danir áttu í Karibia, Santa Cruz, Saint Jan og eitt afturat, ein oyggj afturat. Bretland átti jú eitt ótal av hesum her oyggjunum, og tí var bretska imperiið ivaleyst tann størsti trælahandlarin og størsta trælaveldið í Vesturheimi. Einki aftur á móti teimum ræðuleikum, sum fór fram eystan fyri Afrika, har ið arabarar høvdu siglt niður á leið, ja, ja, til Mosambikstrondina, kanska enntá longur, og ført nógv fleiri trælir. Eg haldi, tað vóru 14 milliónir trælir eru førdir upp til Miðeystur og tvørtur um Sahara-oyðimørkina. Tá var tað til gongu, hetta var við skipum, og so bleiv tað selt uppi í Miðeystri. Arabararnir vóru øgiligir trælahaldarar, handlarar eisini, og so kann onkur siga, ja, men hvussu ber tað til, at vit hava so nógv svørt fólk í Vesturheimi og eingin svørt í Miðeystri, teimum arabisku londunum, har eru hesi menniskjuni eisini líka litt, húðalitt, sum vestanfyri blivu flutt í milliónatali. Og tað kann mann bara lesa um, hvussu tað fyribyrgdi, at tann arabiski heimurin fekk eitt veldital av svørtum íbúgvum. Og tað er ikki ein tespiligur lesnaður, tað kann eg siga tær. Hvat keypti so trælaskipini, hesi vælsignaðu fólk, hesi ólukkudýr, fyri? Jú, glas, perlur úr glasi vóru serliga populer har niðri, so kundu teir gera hálsbond og annað prýði, skreyt, burtur úr tí. Og so var tað eisini klæði, mann var farin at prenta, og kundi mann eisini baldýr og annað klæði, bummull serliga, bummullin var jú blivin vanlig, hon var so forferdiliga nógv bíligari og nógv lættari at halda rein enn hesi tungu ullklæðini. Vit gingu í ull inntil okkara tíð. Vit minnast, hvussu ið allir dreingir, nógvar gentur, gingu í hesum mynstrutu bundna troyggjunum, og vit vita, hvussu nógv lættari tað er at ganga í einari bummullsskjúrtu ella í einum, ja, einari T-shirt. Tað er ikki so nógv, sum sita í føroyskum troyggjum her. Eg síggi, at har situr Jákup, føroyskar troyggjur, eg standi her í einum skotskum tweedjakka. Skotarnir vóru grúiliga drúgvir, tá tað kom til ull. Tað eru teir fyri so vítt enn. Men litføgur klæðir, men so fingu hesir her høvdingarnir eisini amboð, og tey komu væl við niðri í Afrika, man hevði sikkurt bara brúkt timbur og steinar, lutvíst til at høgga hvønn annan í heysin við, men altso eisini til arbeiðis. Og so fingu teir eisini nøkur lættari vápn, knívar. Ikki for tung vápn, tí tað kundi altíð koma aftur um brekku, tá ið skipið kom aftur niður næstu ferð, viss teir høvdu fingið svørð í stórum tali ella enntá byrsur. So tað mátti mann ansa eftir, hvat mann gav teimum. So blivu hesir neyðars trælir lagdir í leinkjur, niður í lastirnar og førd tvørtur um Atlantshavið. Og har blivu tey so seld á trælamarknaðinum. Tað var ein grúilig sjakran har, nógv vóru jú deyð og nógv vóru illa niðurundirkomin, tey fingu bara okkurt slag av vellingi at eta, neyvan meira. Og tey høvdu jú góða heilsu, ivaleyst eina heilt framúrskarandi heilsu, aftan á so nógv av teimum veiku ættarstreingjunum, ílegunum, genunum, vóru sáldað frá í so nógv áratúsund í Afrika. Har doyggja fólk sum flugur framvegis í dag við smittusjúkum, ofta frá skordýrum, sum hvít fólk slett ikki tola. Okkara missionerar, tá teir fóru niður har at boða kristindómin, teir doyðu eisini sum flugur. Ein maður sum Dollin, havnarmaðurin, sum fór niður til Kongo, hann kom heim aftur deyðsjúkur, og hann misti heilsuna fyri vel. Nå, men tá ið trælarnir vóru farnir í land og seldir, so keyptu skipini sukur og indigo, bummull, og kanska eisini rom, serliga rom og brennivín, og tey komu heim, og har var veldigur vinningur av hesum handlinum. Tað kallast tað tríhyrningshandilin. Og fara tit til Bristol í dag, eg minnist hvussu í paff eg var, eg las har niðri í 3 ár, og eg spurdi ofta, hvaðani allir hesir veldiga vøkru bygningarnir komu. Tobak, rom og, ja, ja, samanumtikið indigo eisini, tað er ein sovorðin øgiliga sterkur bláur litur, sum tann enska marinan brúkti til sínar uniformar. Og tað vóru pengarnir, sum hesi veldiga flottu húsini vóru bygd av. Tit fara ein túr til Liverpool. Ja, ja, eina pílagrímsferð til har sum Beatlarnir koma frá, ella hvis onkur situr og gløðir inn í sjónvarpið, har er jú nógv av tómum bóltum til tómar bollar. Nei, orsaka, tað var ikki meiningin, nú var eg ljótur. So kunnu tit síggja eitt havnarlag, sum bara sigur spaðar tvey til alt. Farið ein túr til Glasgow, har hava sikkurt fleiri verið, akkurát tað sama. Havnarfrontarnir, sum teir kalla tað, eru ómetaliga vakrir, eisini tá tað kemur til arkitektur, men ikki minst byggitilfar. Tað er so sterkt, at tað heldur til Jesus kemur aftur. Ná, men eina náttina, 10. mars 1748, og tá hevur Newton ikki verið eldri enn eini 23 ár, 22 ár, og tá longu ein ógvuliga høgt virdur trælaskipari, trælahandilsskipari, eg veit ikki, hvussu vit skulu kalla tað. Hann kemur við sínum skipi inn í eina kolandi ódn, akkurát sum vit hava upplivað her, og tað var úti á søltum havi. Og tað stóð um lív í einar 11 tímar. Og hesin her búrhundurin, hann legði seg á knæ, og hann bað saman við øðrum, og brotini skolaðu inn um skipið, og manningin fór fyri borð, ella nógvur av manningini fóru fyri borð, og hvat var so at gera? Tú mátti ikki koma í ta støðu, at manningin var meir ella minni úttint til einki, og trælarnir lógu í fullum tali undir dekkinum. Tí so visti mann, hvat hendi, og tað kom onkuntíð fyri, at trælarnir gjørdu uppreistur umborð og gjørdu av við manningarnar. Men tað bleiv skjótt revsað aftur, tí tey europeisku koloniveldini høvdu jú veldiga sterkar flotar, sum ansaðu væl eftir, ikki bara sínum egnu skipum, men kanska eisini øðrum. Og aftan á 11 tímar, so stilti av. Og Newton hugsaði, hvis Gud kann gera eitt so stórt undurverk, eg havi ligið her í størstu armóð, ein pokkurs kælur, ein menniskjapínari, ein menniskjahandlari sum eg, so kann hann reisa hvønn syndara, sum hann vil. Og sum vil tað sjálvur, tað er jú eisini neyðugt, at vit vilja sjálvi koma til Gud og leita okkum hjálp frá honum. Ja, Newton var so ræðslusligin av hesari ódnini, og tá var tann pínsla, hann hevði verið vitni til og orsøk til sum trælaskipari, so fullgreið í hansara sál, at hann fór í land, og hann fór at lesa gudfrøði. Tað tók sjálvandi eina løtu hjá einum sovorðnum syndara at venda við, men frelsan vann honum. Og hann las gudfrøði, og í 1764, tað vil siga, hesi her fáu árini, áðrenn hann yrkir hendan veldiga stríðssálmin, verður hann vígdur prestur í hesari evangelisku sóknarkirkjuni í Olney. Og tað var har, hann yrkti hendan her sangin, sum eg altíð havi elskað, serliga aftan at eg hoyrdi hann fyrstu ferð spældan á seggjapípu, tá eg var í Skotlandi. Tað var ein serlig uppliving, tað má eg siga, altso. Ná, so ganga nøkur ár, og so kemur ein ungur maður, hann æt William Wilberforce, hann bleiv bara kelinevndur Wilbur. Hann kemur at vitja John Newton í Olney, og hann fer at práta við hann. Hann var sjálvur limur og ein av elstu, tann elsti í einari samkomu, einari sekt, man kallaði tað har niðri, og hon æt The Clapham Sect. Og tann sektin hevði til uppgávu, hevði tikið sær ta kristnu uppgávu at banna trælahandlinum í Bretlandi og kanska aðrastaðni við. Og Wilbur spyr henda gamla Newton, hvussu ið hann skuldi gera. Skal eg fara og lesa gudfrøði? Skal eg gera sum tú? Tú hevur verið mín fyrimynd. Skal eg koma at prædika, nær sagt, um kapp við teg? Og tá hann verður parlamentslimur, hann var jú fyrst var hann aðalsmaður, so var hann parlamentslimur, tey tingini hoyrdu ofta saman. Og Newton heldur, hann hevði hoyrt um hann. Newton hevði hoyrt um hann og visti, at tað var ein ungur maður. Eg haldi, hann var bara 21, tá hann bleiv limur í parlamentinum. Tað var kanska meira sum arvur enn sum fólkslig uppbakking tá. Men Newton var ein, ja, ja, ein royndur maður, hann visti nógv um lívið og um trúgv, kristindóm, og hann sigur: Nei, eg fari at ráða tær til at halda fram í politikki, tí tú hevur klárað so væl at verið ein kristin politikari, at tú kanst gera meira nyttu á báðum støðum. Trúgvin, hon fer ongan veg hjá tær, vóni eg, og hann hevði so biðið fyri honum eisini, og eg vænti, at títt politiska arbeiði kann geva meiri úrslit, ella tað er ein hent samanrenning av tveimum uppgávum. Fyrst tað kristna virksemið hjá Wilberforce og so tað politiska. Tí hann var nokk so framarliga í politikki, har vóru nógv fólk, sum fylgdu honum, tí tey vóru eisini trúgvandi og vildu avtaka hetta her syndarliga, hetta syndarliga trælahandilin. Og ungi Wilber, hann ger so, sum hansara stóra fyrimynd segði. Hann helt fram sum politikari, men var sjálvandi eisini framvegis ein leiðari í samkomuni í Clapham. Og hetta er nokk so áhugavert, haldi eg, at Wilberforce hevði hoyrt sangin Amazing Grace hjá okkara góða vini John Newton, og hann var blivin so gripin, so rørdur av honum inn at hjarta, at hann var við til at geva Wilberforce tað seinasta skumpið til at blíva ein evangelisk kristnan. Vit vita jú, at Bretland, ja, onkur segði einaferð, at fransmenn dugdu so øgiliga væl at gera mat. Teir kláraðu at gera 100 sløg av omelettum, men teir vóru katolikkar, so teir høvdu bara ein máta at tilbiðja Gud. Eingilskmenninir, teir vóru smart og hopleysir til at gera mat. Tað vita øll, sum búðu har nóg leingi. Eg minnist, eg las einaferð, at Somerset Maugham siga: Viss tú vilt eta væl, tá tú ert í Bretlandi, fá tær so morgunmat, English breakfast, bacon og egg, tríggjar ferðir um dagin, ha? So fært tú hvussu ikki ilt í búkin. Men eingilskmenn høvdu jú eitt veldiga aktivt trúarlív, og tað kundu vit takka Gudi fyri, at tey fingu. Luther og Johan Hus, hann bleiv futtaður av niðri í Prag, ein tann fyrsti protestanturin har niðri, tað var jú katólskt land, so tað var ikki lukkuligt. Og Wycliffe, hann hevði verið so dittur mundur, hann hevði týtt ta fyrstu bíbliuna úr latíni. Fólk skiltu ikki ein kjaft av tí, sum prestarnir søgdu. Teir tosaðu líka nógv latín, teir tosaðu føroyskt ella danskt, tá teir prædikaðu her og aðrastaðni í Norðureuropa og í øðrum londum, at tað bleiv til, at Wycliffe eisini bleiv settur upp á ein stóran stápul av, nú í dag er tað verið plattum á nýggjárinum, men tað var so viðarmular. Og so bleiv hann koyrdur heim til sín frelsara og harra. Og tað var tíðliga í tíðini. Men tá vit so koma eini 200 ár longur fram, tá fáa vit eitt veldiga aktivt trúarlív í Bretlandi. Altso, tá ið til dømis hesi her vælsignaðu Wesley-brøðurnir fóru út at prædika. Wesley, John Wesley, hann misti málið, hann var ikki meir enn gott 50. Hann kláraði ofta upp í fimm prædikur um dagin, sum teir leikaðu í. Hann og beiggin Charles, haldi hann æt, og teir yrktu, og teir riðu á rossi fyri at klára møtið í grannabýnum sindur seinni, seinnapartin, viss teir høvdu havt møtir frammanundan, heima hjá sær sjálvum ella í einum øðrum býi. Og tað fantastiska við protestantismuni, tað er ikki bara tað, at hon lærir okkum, Birna góða, nú mást tú ikki sovna, tú hevur sikkurt hoyrt hetta fyrr. Nei, gott. Eg bara lýsti akkurát mær sjálvum. Altso, fólk fóru at læra seg at lesa. Tað høvdu tey ikki dugað áðrenn. Hetta var jú tað reina latín, sum man sigur, lygn og latín, latín og volapykk, sum tey høvdu lisið og hoyrt í kirkjuni frá munkunum og nonnunum. Og knappliga blívur boðskapurin Gamla, Nýggja Testamentið pluss ein hópur av øðrum kristiligum útgávum, tí prentkynstrið var akkurát komið fram í Gutenberg í Týsklandi tá ið protestantisman brýtur ígjøgnum. Og tað ger, at tú hevur eina 5, 6 milliónir bretar, tá longu í 1700-talinum, sum ikki bara trúðu á Gud sum okkara egna persónliga val, okkara egna persónliga frelsara ígjøgnum Jesus, men teir trúðu eisini tí, sum tey annars lósu. Og tað blivu so nógv kristin rit útgivin, at tú hevði eitt heilt nýtt fólk í Bretlandi, sum skilti týdningin ímillum ta ábyrgd, sum kristindómurin, kristnin, áleggur okkum menniskjum. Altso at taka ábyrgd av sínum egna lívi, at vera góðir samfelagsborgarar og alt tað, sum kristindómurin annars lærdi okkum ígjøgnum Jesus. Tann katólska kirkjan hevði eisini gjørt øgiliga nógv gott, sjálvt um hon var blivin kanska dekan ov rík og dekan ov korrupt hesi her nógvu hundrað árini, hon hevði kraddað góðs og fæ inn undir seg. Meðan tær protestantisku kirkjurnar brúktu heldur hin mátan at lata pengarnar sirkulera og koma øllum fólkinum til góða. Og tað vekir jú eisini eina politiska trúgv í menniskjum. Hetta her við demokratinum, so Frakland kláraði jú ikki demokrati. Teir kubbaðu høvdið av einum 600.000 menniskjum, og so var knappliga keisari Napoleon harri og meistari í Fraklandi. Og so fingu teir kong aftan á tað, so har var einki hent, annað enn bara eitt blóðbað við nøkrum ræðuligum kollveltingarkríggjum umleið 1800, meðan hesir eingilskmenninir, sum vit tosa um, stríddust fyri at fáa trælahandilin avsagdan. Tann franska kollveltingin, tá er altíð reypað øgiliga tíð. Hon var heiðin, hon var sekuler, hon var ímóti kirkjuni, meðan tann amerikanska, hon var fyri kristindóminum, fyri einum fríum menniskja, eisini einum fríum kristnum menniskja. So tað er øgiliga áhugavert, hvussu ymiskt í hesi her londini, hvønn veg tey fara. Eingilskmenninir sluppu undan, teir høvdu ikki eina kollvelting, ikki eina. Teir dugdu nógv betri enn so. Teir loraðu bara eitt lítið sindur fleiri atkvøður út til fólk, soleiðis at hvørja ferð ein nýggj ábót kom politiskt, so fingu nøkur hundrað túsund fleiri fólk í Bretlandi atkvøðurætt. Í Fraklandi, har hendi einki sovorðið fyrr enn eina ferð aftan á 1870. So kristindómur, serliga protestantiskur kristindómur og fólkastýri eru ómetaliga tætt knýtt at hvørjum øðrum. So viss tit halda, at tað gongur aftur á hondina við kristindómi, at heiðinskapurin er farin at breiða seg, tann politiska sekularisman er blivin ein vandi fyri Vesturheimin, so er tað púra rætt. Og tað er, haldi eg, burtursæð frá sånn her global warming ella veðurlagsbroytingum, ein tann størsta hóttanin, sum er við at raka Vesturheimin, og harvið allan heimin, tí tað er bara Vesturheimurin, tað er bara tey fyrr kristnu londini, Gud havi lov, enn kristin, nógv av teimum, sum klára at bjarga mannaættini so langt, sum hon hevur bjargað teimum higartil, og sum ger tað, at vit kunnu sita her sum trúgvandi menniskjur og stuðla hvørjum øðrum í trúnni og í gleði boðskapinum. Navnið Gleðiboð, tað er eitt fantastiska vakurt navn, sum sigur so ómetaliga nógv. Nå, men hetta endar so við, at hendan her kristna herferð blívur sterkari og sterkari, og tað var ein øgiligur bardagi, tí at tær búskaparligu, handilsligu kreftirnar í Bretlandi, sum sóu sítt ríkidømi liggja í hesum tríhyrningshandlinum, hesum trælahandlinum við vørum og menniskjum fluttum runt á Atlantshavinum. At Wilberforce mátti ganga við vápnaðum liði uttan um seg, bæði heima og úti, og í parlamentinum kundi hann altíð blíva sligin ella sparkaður ella álopin aðrastaðni eisini, og tað er ótrúligt, at hvussu ið trúgvin kann styrkja eitt menniskja í mótstøðuni til allar freistingar og til allan ágang fyri okkara trúgv. Eg havi nú altíð verið eitt sindur únkiligur, tá tað kemur til tað, men eg havi ongantíð viljað komið nakrari samkomu ella kirkju út í ringt orð av, at fólk frættu, at Óli Breckmann var farin at ganga her ella har, tí tað hevði verið øgiliga trupult hjá teimum at forsvara yvir fyri sínum mótstøðufólkum. Í 1807, tá gera teir eitt kupp í parlamentinum. Teir gjøgnumføra eina lóg. Wilberforce var sjálvandi høvuðstalsmaður, hann var sjúkur, men ótrúliga treystur og treiskur, sum ger tað, at Bretland bannar handli við trælum undir hentleikaflaggi. Og tað loysir møguleikan hjá bretska herflotanum at fara eftir skipum, sum sigldu við hentleikaflaggi. Nógv brúktu í bretska flotanum, brúktu Stars and Stripes, so strípurnar í flagginum, hvítar, reyðar, og bara Union Jack, eitt blátt enskt flagg við hesum her dupulta krossinum, tí St. Andrews krossinum og tí enska krossinum, uppi í horninum har, sum amerikanska flaggið hevur stjørnurnar. Og tað var eitt, tvey, trý, at tað bleiv nógv størri business hjá vanligum lúshundum, nær sagt hálvum sjórænarum, at taka trælaskip á høvinum. Eisini trælaskip, sum onnur lond høvdu siglandi undir hesum her hentleikaflagginum, ella í sínum egna flaggi. Og tað var ótrúligt, sum hesin her trælahandilin minkaði skjótt. Í 1807, tá verður atkvøtt, Wilberforce situr niður á sítt egna borð í parlamentinum og biður, meðan atkvøðugreiðslan fer fram. Og ein veldigur meiriluti í parlamentinum er fyri at banna trælahandlinum ígjøgnum hesa her nýggju smartu lógina, sum teir høvdu uppfunnið. Og hvør situr uppi í áhoyrarapallinum, uppi í gallarínum? Gamli Newton, starblindur. Men legg merki til sangin her, ha? I once was lost, but now I'm found, was blind, but now I see, ja. Og hann sá, hann hoyrdi alt. Og tað gingu bara nakrir fáir mánaðir aftan á hesa veldigu atkvøðugreiðslu, henda veldiga sigurin, tá ið bretska parlamentið bannaði øllum trælahandli, har sum teir yvirhøvur høvdu nakað at siga, og kanska eisini aðrastaðni, og Newton, hann er vitni til, at hansara veldigi sangur fær undirtøku í lóg. Og hetta var ein góð tíð eisini, tí bretski herflotin var blivin so ómetaliga sterkur. Bretsk herskip, tey ráddu, Britannia ruled the wave, rules the waves, sama ikki so at siga. Britannia rules the waves, ja. Altso, Bretland ræður yvir havsins bylgjum. Og hetta var serliga møguligt, tá ið Lord Nelson, Lord Horatio, Admiral Lord Horatio Nelson, sum flotaovasti hjá einsmonnum í 1805, hevði smildrað tann sameinda spanska, franska flotan undir Villeneuve admirali við ein kappa beint, ja, beint uttan fyri Portugal, sum æt Cape Trafalgar. Og Lord Nelson var ein av hesum her, sum eisini vildi hava trælahaldið burtur, og hann var so forgudaður heima í Bretlandi, hann doyði, hann valdi sær hetjudeyðan, hann gekk í fullum uniformi á dekkinum undir bardaganum, umborð á HMS Victory, og bleiv skotin úr rygninginum á einum fronskum skipi, sum teir stóðu og skutu kanónir ímóti beint við síðuna. Og so er hann so uppnátt tað, sum hann vildi, at koma sum ein tann størsta søgan í heimshøpi, inn í bøkurnar. Og einsmenn vóru so góðir við, at teir vildu ikki grava hann, har teir fóru inn við flotan, tá, fyri at umvæla skipini. Men teir puttaðu hann niður í eina veldiga tunnu við konjak í. Og so førdu teir hann heim. Ja, ja. Altso, hann var frískur sum døgg. tá hann kom og bleiv jarðaður við størstu jarðarferð nakrantíð til tá í Bretlandi, í London. Og hesin her enormi bretski flotin, sum teir høvdu lært, teir skutu tvær ferðir so skjótt við kanónum, sum fransmenn gjørdu, spanjakkarnir gjørdu, portugisarnir, allir. Og tað var simpelthen tí, teir høvdu perfektionerað, fullfíggjað hendan her kampteknikkin í sínum sjóbardøgum. Og tað gjørdi, ok, tað gjørdi eisini tíverri, at brillumaðurin kom her, og danski kommandanturin løpur á skansan, hann kundi einki gera ímóti brillumanninum og øðrum bretskum kaprarum. Hann rópti bara uppi á skansanum: "Legg jer ned, børn, og strækk ver." Eg átti ein oldurabba, ella langt, nei, tippoldurabba her á skansanum, hann kann ikki hava havt tað serliga stuttligt. Ein vanligur havnarmaður, sum skuldi stríðast ímóti einum bretskum krígsskipi, sum lá úti á redini, sum tey kallaðust tá. Men tað var eingin ivi um, hvønn veg tað bar. Trælahandilin bleiv avtikin. Danmark var gott tíðliga á veg, men Danmark var so vøkkult. Teir bóru kappan á báðum økslum, at teir góvu ikki upp sítt trælahald á hesum her trimum donsku karibisku oyggjunum fyrr enn, haldi eg, í 1917 okkurt, tá teir seldu Amerika oyggjarnar, tí tær vóru ikki nóg, tær góvu ikki nóg nógv, og hesi sukurrørini, tey kundu ikki hestast uttan trælahald, uttan so at danskarar fóru niður at skera sukurtrø, og tað hava teir sikkurt ikki havt so góðan hug til. Men har er eitt árstal, sum mær dámar so øgiliga væl, og tað er 1833. Tað árið, tá verður trælahald í øllum Bretlandi. Nú ikki meira handil bara, men trælahald í øllum Bretlandi og í øllum tí bretska heimsveldinum, bannað við lóg í parlamentinum. Og hetta er akkurát sama ár, tá Wilberforce doyr, og tað vil siga, hann upplivdi tað sama sum John Newton hevði upplivað í 1807, tá ið handilin bleiv avskaffaður í parlamentinum. Wilberforce upplivir tað sama í 1833, tá ið trælahald blívur bannað í øllum tí bretsku imperiunum, og 800.000 trælir, sum høvdu verið undir bretskum harradømi, blivu settir frælsir, blivu settir fríir. Og so kann man siga, trælahald heldur fram, sjálvandi mest í Eysturafrika og Miðeystri, men eisini í Amerika. Amerika var so óheppið, kann man siga, at tey hava tvey veðurløg, heitt og gott veðurlag í Suðurstatunum, tað vóru demokratiskir statar, og so kaldari veður í Norðurstatunum, men Suðurstatarnir brúktu trælir í ólukkumát líka inntil borgarakríggið endar. Og amerikanarar fara í kríggj móti hvørjum øðrum. Suðurstatarnir, tað vóru trælastatarnir, teir demokratisku statarnir, 11 av teimum taka sjálvstýri frá The Union, altso frá tí stóra Amerika, og hinir, sum eru norðanfyri, halda fast um, at trælahaldið skal halda uppat. Ikki talingur um meir. Teir bardust í fimm ár um hendan stríðsspurningin. Norðurstatarnir høvdu ídnað, tað vóru fleiri skógvafabrikkir, verksmiðjur, bara í einum pinkulítlum stati sum Massachusetts, enn tað vóru í øllum Suðurstatunum til samans. So tað var ein vónleysur kampur hjá Suðurstatunum, tíbetur. Og trælahaldið blívur so avskaffað í 1865. Abraham Lincoln er forseti har norðuri, ein sum æt Jefferson Davis, hann var forseti har suðuri, og Suðurstatarnir máttu geva seg yvir, og tá bleiv trælahald í Vesturheimi ein søga og yvirstaðið. Og eingilskmenninir mistu 6000 sjómenn í teirra bardaga ímóti hinum europeisku londunum, mest europeisku londunum, tí at eingilskmenninir, teir vóru í kríggj við hesi trælaskipini. Og tá ið tú so fert yvir til Amerika, so lata 600.000 amerikanarar lív til at seta 3 milliónir suðuramerikanskur ella suðurstatstrælir í Amerika fríar. So tað var ein drúgvur bardagi, men tær kristnu samkomurnar høvdu ein veldigan leiklut, kristindómur, trúgvandi fólk yvirhøvur. Tit kenna jú stríðssálmin hjá amerikanarum, Glory, glory, hallelujah. So tit kunnu fara heim og lurta eftir honum á, har er ein, man kann siga, um mormonarnar, hvat man vil, men teir hava eitt øgiliga flott Tabernacle Choir í Salt Lake City, haldi eg, í Utah, og tá ið tey syngja eisini Amazing Grace, fantastiskt. Við horntónleiki og strúkarum og øllum møguligum góðum. So, viss tit vilja hava eina uppliving í dag, so fær tað at renna kalt eftir ryggin á tykkum, so skulu tit fara heim og hyggja eftir tí í kvøld. So kunnu tit fara út at leita, altso, tit hava átt filmin í áravís, tað veit eg, eftir einum fantastiska góðum kristnum filmi, sum eitur Amazing Grace. Og hann snýr seg simpelthen bara um hetta sama, sum vit hava tosað um her. Nógv fleiri detaljur sjálvandi, og ein ómetaliga væl gjørdur, væl spældur filmur, ein skjaldssama væl spældur kristin filmur í okkara heidnu tíð, tá ið, ja, tað er ofta prestar, sum eru bandittar í amerikanskum Hollywood-filmum, og kristin fólk verða gjørd til gjøldur, so verða hildin at vera, ja, ja, minnement og annað slíkt. Men tey um tað, tey um tað, sum vilja gera okkum til hatta. Men The Tabernacle Choir, Amazing Grace, fantastiskt. Eg haldi, vit hava onkra góða upptøku eisini av Á náði rík og dýrabar, í útvarpinum, ella plátuni, sum er útgivin. Men filmurin er, altso, heilt, heilt rørandi. Tit gloyma hann aldrin aftur. Og tað er so gott, tá ið tað ikki er eitt misljóð ímóti kristindómi. Eg hugsi ofta, altso, um tær gomlu filmarnar, ja, The Ten Commandments, tey 10 boðini, ja, ella Ben Hur, sum vit sóu, tá vit vóru ung ella børn. Fantastiskir filmar. Tíverri verða teir ikki gjørdir meir, tí Hollywood er í klørunum á tí kinesiska kommunistaflokkinum. Eg haldi, teir levera 500 milliónir áskoðarar til amerikanskar filmar. Og tí má kristindómur, kristin lívsvirðir, tann æviga bíbilska, tann ævigi bíbilski sannleikin ikki vísast á Hollywood-filmum meira. Eg haldi, at eg fari at takka fyri meg. Eg veit ikki, um tað bleiv for drúgt, kanska. Men vit kunnu kanska syngja, altso. Vit kunnu ikki syngja. Ha? Ein deiligur sangur. Og hetta er tað nýggja lagið, sum hevur geliskan og afrikanskan uppruna. So takki eg fyri, at tit tímdu at lurta. Og eg hopi ikki, at eg bleiv for rørdur, men tit hava sæð verri enn hetta her. Takk fyri. Takk fyri. Takk fyri, at tit vildu hava meg eisini. Altso, tú ert øgiliga góður pápa, tú. Takk fyri. Jógvan stuðlar tær væl eisini. Amazing grace, how sweet the sound that saved a wretch like me. I once was lost, but now I'm found. Was blind, but now I see. 'Twas grace that taught my heart to fear, and grace my fears relieved. How precious did that hesum umfarinum, men hann er til á føroyskum. Á náðir lív og dýra var, ið frelsti meg ein dag. Tá vilstur eg og blindur var, Gud myrkrið burtur bar. At óttast náði lærir meg, men fryktin flýggja má. Hvør søga